Una 2008 Acadia. Ok, esa Acadia no prende. Parece que no tiene compresión en un banco, del banco uno. El código del intake, banco uno, del exhaust, del banco uno. Esos son de la presión de gasolina. Ok, entonces... Datos. Vamos a ver. Los datos del árbol de levas. Ok, aquí tenemos revoluciones. La actividad del banco uno, banco 2. Actividad 1, banco 2. Te vamos a dar marcha. Hay revoluciones y nada más actividad en el banco 2 y en el banco 2. Ok, entonces vamos a... Ok, en el canal 1 tengo conectada la batería de tierra. En el canal 2 es la señal de la bobina. Y en el canal 4 tengo mi pressure transducer. Ok, vamos a ponerlo. Vamos a ver. Ok, entonces aquí en el canal 1 estamos checando una compresión relativa. Tenemos 1, 2, 3 cilindros. 1, 2, 1, 2, 3, aquí alcanza como 4. En el canal, en el canal 4, donde tengo el pressure transducer, aquí estoy checando la compresión del cilindro número 4. Ok, aquí está la compresión, aquí se repite el ciclo. Aquí tengo la señal en el canal 2 del chispazo, cuando activa la bobina. Aquí está tiempo, en el siguiente ciclo está tiempo. Aquí ya mandó la chispa fuera de tiempo. Hay 1, 2, 3 ciclos que no está tiempo, no hay nada de chispa. Y aquí la vuelvo a mandar fuera de tiempo. Y aquí el siguiente ciclo, otra vez está fuera de tiempo. Esta señal que está conectada a la bobina, al que activa la bobina, debe estar como aquí en lo más posible al puro centro. Okay. Ok, entonces aquí el problema está en la cadena de tiempo del banco 1, la parte de atrás. Aquí de aquí un ciclo, vamos a 1, 2, 3 cilindros, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Entonces, con este aparatito, este precio transduce. Este aparatito es de mucha ayuda para sacar este tipo de fallas. Okay. Ahora vamos a esperar a ver si el cliente quiere hacer el arreglo, porque le va a salir un buen billetote.